Dir fer boukou atansion. E, zot ti la, zot ti la. Amen. Amen. Fer boukou atansion parski pou mwa, mo ti pe rekoz sa avek enn kikenn pandan lasemenn. Si enn dimoun vinn avek ou, vinn dir ou, "Bondie inn dir mwa dir ou sa," dimoun la pa pe trouv so prop erer li, la li vinn enn gran pwin dinterogasion. Amen. Zot pe konpran mwa? E mo ti explike bien kler semenn dernier, pa servi le nom de Dieu, gagn per. Bann Zwif ki zot ti fer, kan zot ekrir le nom de Yahweh, kouma ekrir sa Y la, zot kas plim la, zot zet li. Parski zot ti telman ena per de sa nom la. Pa servi le nom de Dieu, li inportan. Parski mo mem mo pez boukou. Fode mo sir 100%, ler mo pou dir, Bondie inn dir mwa. Amen. Parski dan le tan, le liv de Exode chapitre 20, li dir, "Tu ne serviras pas le nom de l'Éternel en vain." E nou ti explik sa, boukou dimoun pe rantre, pe dir, "Bondie inn montre mwa sa, Bondie inn montre mwa sa." Lerla nou explik zot semenn dernier ki kouma bizin fer pou reziste sa, e kouma nou bizin fer pou nou kapav pa ekout sa lavwa la, me ki nou kapav krwar seki Labib finn dir. Zot la mem? Amen. E li inportan, semenn dernier nou ti explik sa, li inportan ki zot kapav reflash, revini, seki pa gagn lapredikasion, zot kapav reekout li. E mo panse Bondie donn lateknolozi pou sa kapav ed zot boukou. Zot la mem? Hey, zot la? Amen. Le Saint-Esprit, c'est un Saint-Esprit. C'est un divan ki kondwir nou ver lasentete. Dan sa dernie tan la, to pou rekonet larb par so frwi. Si enn dimoun vinn dir ou koumsa, "To kone Bondie inn dir mwa dir twa al Kanada," to trouv le pese dan lavi de set personn, na pa ekoute. Zot la mem? Kone ki dimoun pe donn twa revelasion dan to lavi. Mo kapav fran avek zot? Mo pa ekout ninport ki dimoun. Ena zis bann dimoun ki pros avek mwa, ki mo permet koz dan mo lam. Zot ti pans a lexanp la. Ou kapav bien abiye, ou met enn, bann ser, get mwa enn kou. Ou kapav met enn zoli rob, met enn zoli churidar, bien abiye, ou bien met tou bann makiyaz, ou met tou bann zalon, kouma ou travers sime, enn dimoun ki pros avek ou, li dir ou koumsa, "E kot to pe ale, to ena enn sega?" Kouma ou santi ou alinteryer? Blese. Ou nepli anvi pou abiye, ou nepli anvi fer nanye. Poukwa? Sa dimoun la inn bles ou. Fer atansion dan sa dernie tan la, bann dimoun vinn bles ou. Laprosenn fwa enn dimoun pe travers sime, dir li, "Tu vas bien?" Kan li dir hi, to dir li, "Bye." Zot konpran mwa? Hi, bye. On se voit après. Pa les ninport, dir, tous to kamarad, tous to, pa les ninport ki dimoun koz. Amen. Zot amen? E ou osi, pa pran le nom de l'Éternel an vin. Pa badinn ek sa nom la. Parski Die inn kler, bon, pou pran, repran severman seki pran mo nom an vin. Zot la mem? Amen. Wi, mo koumans avek enn tipe per, me pa fer nanye. Ok. E nou pou gete mintnan, mersi fi, met sa, e le liv, nou pe etidie le liv de 1 Corinthiens chapitre 12. Zot rapel nou ti rant 1 Corinthiens chapitre 12 konsernan le don. Nou ouver nou Labib, 1 Corinthiens chapitre 12. Le don spiritiel. Zot la mem? Amen. 1 Corinthiens 12, verset 7. Mo kapav fer lalektir? Amen. Tous enn kikenn akote de twa e dir li koumsa, don ki Bondie done pa pou fer twa vinn gran peto. Amen. Inpe dir sa, don ki Die donn twa, se pa pou montre to laglwar. Die inn donn twa enn don pou servi so rwayom. Amen. Tous maximum dimoun dir, "Don ki mo ena bizin servi pou Bondie." Amen. Le livre de 1 Corinthiens chapitre 12, le verset 7. Or, à chacun, la manifestation de l'Esprit est donnée pour l'utilité commune. Finn done pou litilite komin. Nou kapav met tou zekout enn tigit ansam. Amen. Non, non, seki pe kapav, seki pe kapav. Amen. En effet, à l'un est donné par l'Esprit une parole de sagesse, à l'autre une parole de connaissance, selon le même Esprit, à un autre la foi par le même Esprit, à un autre des dons de guérison par le même Esprit, à un autre le don d'opérer des miracles, à un autre la prophétie, à un autre le discernement des esprits, à un autre les diverses sortes de langues, à un autre l'interprétation des langues. Un seul et même Esprit opère en toutes choses, les distribuant. Li inportan sa verse la. Amen, amen, amen. Les distribuant en chacun en particulier, comme mwa, mo anvi, mwa, mwa. Non, non. Kom kisannla anvi distribie sa? Kom Die. Dir le don Die done. E zot pre pou sa? Pou Die donn ou enn don, Die pou get ou leker. Amen. Avan tou kiksoz. Zot la mem? Amen. Frer, me kifer li ena sa don la, mwa mo pena? Mo fran. Kifer dan, frer Vin, me kifer dan, mo koz koumsa, mo pran li lor mwa pou personn pa gagn ofans. Frer Vin, me kifer dan bonke so minister, mo trouv dimoun pe sorti, me isi pena li. Dan so letan, Bondie pe get mo leker, dan so letan, li pou permet li. Si mo pa obeir li aster la, kan pou ariv laba, mo pou obeir li. Zot konpran mo fran, mo pran li lor mwa pou personn pa maler. Amen, amen, amen. Zot konpran mwa? Die get leker dan so letan. Si mo fidel avek li, li pou fer li. Tou depann seki mwa mo pe bizin. Amen. Zot osi, tou don ki Lesintespri done, li gete kisannla li pou done, li distribie seki li ena. Zot, amen. Amen. Nou kapav dir Die mersi e nou pou priye pou Lesintespri ouver nou leker. Amen. Amen. Père, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Papa. Mersi. Sintespri, mo priye twa pou sa moman ki mo pe met sa devan twa. Segner Die, mo pa kapav san twa, Sintespri. E mo demann twa ki twa to pou ed mwa pou kapav prese. E mo demann twa, Sintespri de Die, ki to ouver mo leker, to ouver mo panse. Ed mwa mo kapav preach the word of God avek lotorite ki amenn, Segner Die, lasazes, ki amenn, Segner Die, Papa, limilite, ki amenn lapwisans e larepantans, dans le nom de Jésus-Christ. Mersi, Père. Mersi, Jésus-Christ. Amen. Zot kapav swiv li, mo met li la. Ena nef don. Konbien don ena? Nef. Zot fasil rapele, ena nef don, trwa par trwa. Ena osi nef fri de Lespri, pou zot rapel. Sa, se zis bann pwin pou toultan zot rapel. Ok? Nou pa pe koz di fri de Lespri, tre biento nou pou koze kan nou pou ariv so ler. Me ena nef don di Sintespri ki donn a legliz, li donn nou. Mintnan, li inportan, kan zot konn lakonesans ki sa don la fer, zot kapav demande. Me si Die pa done, pa vinn rod avek mwa. Zot pe konpran ki mo pe rod dir zot la. Se Die, le Sintespri, le gran Sintespri ki distribie sa bann don la. E mo kapav diviz sa, Die permet nou aprann, nou kapav diviz sa bann don la, trwa par trwa. Le premie trwa don, la parole de la connaissance, la parole de la sagesse et le discernement de l'esprit, se bann don de la révélation. Seki pe kapav pran not, zot kapav met li. E bann don de puissance, se the gift of faith, ki mo apel le don de la foi. Zot rapel semenn dernie, mo ti koz d'enn om ki apel Smith Wigglesworth, zot rapel? Li pran kikenn, li pil li lor miray, dimoun mor, li dir li, "Marse o nom de Jésus-Christ." Si mo ti laba, sa ler la mo sove premie dimoun momem. Me selman li pil li a trwa fwa, trwaziem fwa li pil li, li dir, "Marse o nom de Jésus-Christ," sa dimoun mor la koumans marse. Sa se don de la foi, li exsed sa bann ti lafwa la, me enn kiksoz plis ki sa. Zot la mem? Ok. Ena le don pou fer bann mirak e le don de gerizon. E ena bann don d'inspirasion ki nou apel le don de la prophétie, le don de diverses langues et le don d'interprétation des langues. Zot la mem? E zordi, seki nou pou fer pandan bann semenn a venir, sak semenn, si Die le veut, mo kapav termine, si nou pa kapav, nou koup mesaz la an de ou an trwa, me nou pou parl de sak bann don pou zot ena lakonesans, e ki dan zot moman ki zot pe priye, zot kapav ale dir, "Segner, mo kontan ena sa don la pou ed enn dimoun." Die pa pou donn twa enn don pou to mont an oter. Die pou donn twa enn don pou to bes an grander. Zot konpran mwa? Mo redir. Die pou donn twa enn don pou to bes an grander. Pli to anvi ki sa bann don la aktive dan to lavi, pli to bizin vinn serviter dezin dezot. Amen. Zot la mem? Zezi Kris inn dir, zot pa pou konpran aster la, me mo pe fer li, me avek letan zot pou konpran. Otour d'enn latab avan li et krisifie, li larg so, li tir so linz lor li, li atas sa dan so lerin, li lav lipie de tou so bann disip. Li dir, "Mwa Lemet, mo fer sa, zot osi fer sa parey." Li pa dir enn doktrinn. Ena boukou dimoun dan bann legliz pe lav lipie zot kamarad. Pa sa ki li pe dir. Me li pe montre to vinn vini pou servi. Le Fils de Dieu vinn vini pou servi. Me poukwa nou, nou atann lezot servi nou? Non. Nou bizin o servis dezot. E kan zot pou o servis dezot, tousala pou aktive. Zot la mem? Mo kapav kontigne? Amen. Zordi, mo pou koz d'enn don, mo pran li parski li pli fasil. Parski si mo koumans rant dan bann zafer enn tipe konplex, li pou kapav debalanse, me kouma dir, kouma mo explik sa? Mo apel sa enn, nou fer enn lantre zordi. E mo pou koz sur le don ki nou tou nou fasil kone, ki nou apel le don du prophétie. Amen. Zot la mem, mo pou tous sa. Ki ete sa, le don du prophétie? Get mwa, mo met de trwa verse lor tablo, me selman, ekout mwa, ena enn move prinsip ki boukou de personn fer, akoz met Labib, akoz sa ki mo pa met Labib lor prozekter. Kouma met Labib lor prozekter, on oublie la Bible à la maison parce qu'on va voir, et je sais parler français. Amen. Parski nou pou gagn Labib legliz. Ena enn diferans kan manz enn poul konzele ek ou manz enn poul frir. Zot la mem? Kan ou pe pran ou lavi, ou pe gete devan ou, li fer ou pli dibien. Kan ou pe get li laba, ou pe get sa an difere. Ou kone kan ou get enn fim an difere, kan ou get enn fim an direk, enn lot zafer. Zot pe konpran mwa? Amen. Maintenant, c'est quoi le don de la prophétie? Nou pou rantre, nou pou kase, nou pou ale mem. Le don de la prophétie, mo pran li sinp. Le Saint-Esprit, dan sa moman la, inspir enn dimoun, nou pou rant bien an profon, pou parl de so lapar. Dimoun la pena gran valer li. Le Saint-Esprit servi zis sa kord vokal la. Apel sa ou vinn enn linstriman dan lame Bondie. Amen. Zot pe konpran mwa? Le Saint-Esprit, sa ler la, li ena kiksoz pou li dir. Me kouma li pou dir li? Li dir li, li servi enn dimoun ki dispoze, enn dimoun ki linn met apar, enn dimoun ki linn servi, enn dimoun ki linn donn sa don la. Me sa dimoun la, kouma li gagn sa don la, kouma li tande, fode ou ena sa don la dan ou. Amen. Zot amen. Amen. E ki pli inportan, le liv de 1 Pierre, nou pou lir li. Mwa, mo kontan lir mo la. Le liv de 1 Pierre, chapitre 4, verset 10 à 11. 1 Pierre 4, 10 à 11, li deza lor tablo, me selman si ou ena ou Labib, ou ouver li. 1 Pierre, le verset 4, 10 à 11. Amen, amen, amen. Mo lir li. Puisque chacun a reçu un don, mettez-le au service des autres en bon intendant de la grâce si diverse de Dieu. Le verset 11. Si quelqu'un parle, que ce soit selon les oracles de Dieu. Si quelqu'un sert, que ce soit par la force que Dieu lui accorde, afin qu'en toutes choses, Dieu soit glorifié par Jésus-Christ. Zot la mem? Boukou dimoun, mo pran lexanp, zot kapav konpran. Tout laglwar, tou kiksoz ki ou fer, mo pe pres parol Bondie, fode pa li glorifie mwa. Mo zis enn laglas. Ou deza pran soley, tap dan laglas, bann la nek signal enn kamarad. Zot kone dan lekol lontan ti pe fer sa. Fer refle soley, nek, se sa ki nou ete. Nou reflekte, tou dimoun tann mwa bien. Nou reflekte laglwar Bondie. Si ou enn reflekter laglwar Bondie, fode pa ou dir ki ou ki Bondie. Zot trouv ladiferans? Boukou dimoun inn tir laglas, li dir, "Mwa, se mwa ki soley." Oh, nou inpe fran isi, zot dakor? Akoz sa ki dir mwa, zot inpe kas kot mo lipie. Mo bizin ena enn sez. Mintnan, kan mo pe profetize, kan mo pe profetize, mwa, kan mo dir, mwa ki bos, mo profetize. Ey, to tann mo profesi zordi? Ki to dir sa profesi la? Dan mo leker, mo dir, koz tousel. Zot konpran? Tou kiksoz, kan ou pe dir, ale, mo pran lexanp, mo pran li lor mwa, pou personn pa ofanse. Ok? Mo pran li lor mwa, pou personn pa ofanse. Si enn zour mo vini, mo pres enn zoli mesaz, tou dimoun inn kontan. Mo pran lexanp, hein. Kisannla inn vinn sa mesaz la? Me kifer mo bizin tap mo ledo mwa? Ey, to tann mo mesaz zordi. Amen, amen, amen. To kapav pres sa kalite mesaz la, twa. Amen, amen, amen. Si Die nek tir sa revelasion ki ena la, la, mo kwak. Sel zafer ki mo dir, zot kone Zezi vinn zis lor delo. Sa mem tou mo pou kapav dir. Kom nou koumans pran laglwar ki apartenir a li. E tou bann kikenn ki dir bann parol de laprofesi, se afin que toute chose soit glorifiée par Jésus-Christ. Amen. Nou met sa, nou met travay tou baz, hein. Zot amen. Ki mo fer, nou pe remet tou kiksoz lor baz, kouma legliz bizin fonksione. Amen. Epi nou al de lavan. Next, next, next. Mo kontigne. Le livre de 2 Pierre, chapitre 1. 2 Pierre, le chapitre 1, le verset 20 à 22. Sa li inportan, bien inportan sa. Inportan sa. Amen. 20 à 22. Mo kapav lir li, avant tout, sachez qu'aucune prophétie de l'Écriture ne peut être l'objet d'interprétation particulière. Car c'est nullement par une volonté humaine qu'une prophétie a été présentée, mais c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Zot la mem? Souligne sa bout, poussé par le Saint-Esprit. Amen. Boukou dimoun dir bann profesi ki zot anvi dir. Nou pou al kone la, frer, me kouma mo kone si mo ena enn don de laprofesi? Tousala nou pou kone la. Zot pre pou sa? Amen, amen. Amen. Kouma mo kapav kone mo ena enn don? Ekout mwa bien, kan ou ena kiksoz pou dir de lapar de Die, se dan mo angle, I was prompted by the Holy Spirit. Setadir ki Lesintespri, li pous mwa dir kiksoz. Mo pa nek vini, "Oh, le Seigneur pe dir." Non, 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 li pa vini. "Oh, le Seigneur pe dir." Mo pe servi le nom de l'Éternel en vain, kan se pa Dieu le Saint-Esprit ki pe dir mwa dir, me se mwa, mo pe anvi dir kiksoz. Zot kone, mo'nn viv dan legliz kot, mo fran, hein, mo pe dir isi, me mo'nn grandi dan legliz, kot bann la ti pe tann palab dimoun, apre vinn donn profesi dan legliz. Boukou pe dakor avek mwa la, an ansien. Tann bann la ena problem, sa, "Oh, Bondie dir twa pardonn to misie, to madam." Bondie dir pardonn. Bondie dir, me kouma dir twa? Lerla zot trouv sa problem la vini. "Seigneur, mo pa finn profetize an to nom?" Dir, "Mo pa konn twa, mwa. Ale!" Amen, amen, amen. Zot la mem? Fer enn per la. Savedir, si nou pou al kone la, nou pou al kone kouma nou kapav parl de la part de Dieu. Bon, kapav kontigne, tou dimoun, tou sa kouma dir, mo pouse par le Saint-Esprit. Nou bizin pouse par le Saint-Esprit. Maintenant, c'est quoi une parole de la prophétie? C'est une parole ki Dieu, le Saint-Esprit, donn twa au plus profond de toi-même, ki pou dir twa dir dan enn moman parey kiksoz ki bizin dir, e sa apartenir kwa? Li apartenir sa parol la a legliz. Mo'nn deza sey enn zafer, blok enn parol de la profesi. Mo'nn blok li, mo pa'nn dir nanye, mo per, atansion, koumansman, kan mo ti fek koumans dan le minister. Mwa lakaz, Bondie dir mwa koumsa, mo tann sa lavwa la kler. Li dir mwa, "Ti pou twa sa parol la, sa pou mo legliz?" Zot pe konpran mwa la? La mo dir, mo pa pou refer sa. Parski li apartenir a Dieu, a legliz. Li pe anvi, sa ler la enn dimoun pe bizin parol. Si ou twa, keski ariv sa dimoun la? Se pou li sa. Zot la mem? Me selman pa inkiet ou, si ou pe rod enn parol, si fale Dieu fer enn ros koze, si fale dir enn bourik si koze, me selman li pou koz ar ou, li pa rien la. Ou ki swaf, pa per. Zot la mem? Pa inkiet ou. Mo kapav kontigne next week, next, next, mo pa pou tarde. Maintenant, trois éléments importants de la prophétie. Mo'nn deza koz sa, zot rapel mo ti koz sa, me mo bizin pas lor la vit. Premie zafer, toultan rapel EEC, EEC, exhorter, édifier, conforter. EEC, édifier, exhorter, conforter. Toutes les paroles de Dieu, mo'nn deza trouv bann minister vini, vinn kre divizion dan legliz. Tou kiksoz ki kas, dekouraze ou kre bann problem, li pa vinn de Dieu. Li vinn di diab, parski le diab vinn pou divize. Zot la mem? Me toutes les paroles de la prophétie, fode pa li bles enn dimoun. Mo'nn deza donn zot enn kikenn ki ti pe fime, e enn frer donn enn profesi ki mo trouve vreman siper. Li dir, "Dieu kontan twa, me selman si to kontign fime, sa sigaret la, li pou amenn twa bann konplikasion medikal. Me Dieu pa anvi ki to fer." Mo dir, "Waw, quelle sagesse!" Li pa dir to fime, to pou mor. Anfet, vre. Kan ou fime, ou pou mor, se vre. Me selman Dieu est un Dieu d'amour et de sagesse. Li pa pou pous enn dimoun, me li pou konn amenn li. Zot la mem? Maintenant, ki les paroles de la prophétie fer? Li exhorte. Exhorte, se calling near God. Exhorte ve dir konsole. Calling near God, se ke sa parol la, kan pe dir, mo pran lexanp, enn dimoun, li dan legliz, li ena triste. Dieu dir twa, "Mon enfant, mo tann to kri. Pa elwagn twa, vinn de mwa, mo kontan twa." Sa dimoun la, kan li tann sa, dir, "Ey, get sa, hein." Zot konpran? Li amenn twa ver Bondie. Deziem kiksoz, li edifie. Edifie ve dir konstrir, build up. Li pa kapav detrir twa. Non, li bizin konstrir. Li bizin. Amen, amen, amen. Zot la mem? Mem mo pran lexanp, si enn dimoun pe vini, enn dimoun kapav pe fer ladilter. Wi, Dieu kontan twa, me selman sa, li pa pou dir li direk pou afekte dimoun la. Dieu pou servi boukou de parol de sazes pou dir li, "Mon enfant, si to pou kontign dan sa semin la, le péché, le salaire du péché, c'est la mort." Dieu pou konn donn so parol li. Zot pe konpran mwa? Savedir nou bizin konn diserne, nou bizin konn diserne. Trwaziem, konforte, li kalme, enn eleman inportan dan enn profesi, li kalme enn dimoun. Amen. Oh, Dieu pa anvi ki to fer sa koler, ale pardone. Li pa pou dir, "Ale, to kone, Dieu pe dir twa kouma, Dieu dir twa pran li, ey pou ey, dan pou dan." Zot pe konpran? Non, non, li pou bizin kalme. Nous sommes dans le temps du Saint-Esprit. Li dou, li enn kikenn ki pou, Dieu dir si to kontan, to bizin kontan to lennmi. Zot la mem, mo kapav kontigne. Mo pe al inpe vit parski mo pou bizin baz enn tipe la. Mo pe al vit, mo kapav tir lipie inpe lor akseleratè, zot korek la? Swa mo pe al mwa enn tipe atann vit. Non, kifer mo pe al akseler enn tigit, parski mo deza pas lor la, zot deza kone sa. Zot dakor avek mwa? Amen. Mintnan, mo pou tir lipie lor akselerater, nou pou al enn tipe pli dousman. Mintnan, ena de eleman inportan de laprofesi. Zot trouve, mo tir lipie lor akselerater. Ena de eleman inportan de laprofesi. Le premie eleman de laprofesi ki li dir, li forthtelling. Forthtelling ki li pe dir, pa per lemo angle, mo pou koze an kreol pou tou dimoun kapav konpran. Li koz d'enn sirkonstans, d'enn sitiasion ki enn dimoun pe pase aktielman, li koz di prezan. Enn dimoun, li leve gramatin, so misie inn maltrete, li vinn dan legliz, Lesintespri pous enn dimoun, tous so lavwa, tous li so kord vokal, li dir li koumsa, "Mon enfant, Dieu trouve to pleur, to diskision le matin, me Dieu dir li kontan twa, li pou donn twa lafors, li pou donn twa lekouraz, li pou soutenir twa, li pou pourvwar to bezwin." Sa dimoun la, kan li ale, li dir, "Eh, Segner, vremem to trouve." Amen. Zot konpran mwa? Li enn sirkonstans ki li rezoud mintnan. Me osi, bann profesi, se bann kiksoz di fitir. Zot tou pe priye, ena enn profet ki rantre ki apel Agabus dan le liv d'Actes des Apôtres, li vini, li pran enn sintir, li atas so lame, so lipie, e li dir, "Celui qui appartenir cette ceinture, kan li pou al an Zerizalem, bann la pou lie li parey." E set sintir ti apartenir a Pol. Li fini dir. E nou tou nou kone, o tan des Actes des Apôtres, bann la pe priye, zot tou priye, bann la finn anonse, zot tou finn profetize, finn anonse ke pou ena enn gran faminn. Lerla legliz inn prepar limem, finn koumans ramas bann kiksoz pou al pourvwar o bezwin dezot. Lerla se bann kiksoz ke ena de soz inportan, il parle actuellement et il parle du futur. Zot la mem? Me zot pou al konpran, mo dir zot sa pou sa pa koz okenn konfizion. Zot pou al konpran dan le moman ke tou bann don, setadir zot tou kros zot kamarad enn dan lot. To kapav anmemtan dan le don de la profesi, me dan le don di konesans, to dan le don de la sazes. Enn dan lot, zot kros zot kamarad e ki nou kapav exers selon le Saint-Esprit dan plizier don alafwa. Amen. Nou pou, dernie ler nou pou al get sa, me selman mo koze pou sa pa koz okenn konfizion. Ziska ler zot tou konpran. Zot la mem? Zot la mem? Amen. Seki pa konpran, met dibout. Mo pou explike. Zot la mem? Ok. Mintnan, non, sa se alafin. Retire. Mintnan, zot pou poz mwa enn kestion, switch off. Mersi, papa. Mintnan, zot pou poz mwa enn kestion, me frer, me kouma mo kone mo ena le don de la profesi? Dan 15 minit, mo pe termine. Kouma mo pou kone e kouma mo kapav fer sa, kouma mo kapav exers sa? Nou koz enn tipe sur le don de la profesi, me nou pou ouver enn tipe le liv de Jérémie 20, verset 9. Tou bann verse ki mo pe koze, met li, ekrir li pou zot kapav relir li lamezon. Amen. Amen. Jérémie 20, verset 9. Bien, nou pou aprann enn sekre. Mo kapav met enn balans. Amen. A okenn moman, mo pa dir enn dimoun pa profetize. Zot la mem? A okenn moman, mo pa dir enn dimoun pa servi, zot kapav pa servi le nom de Dieu. Ou, mintnan, nou pou al kone kot vreman mo pou kone kot Die koze. Zot konpran mwa? Me ena dimoun, mo pran lexanp. Ou kone sa li vre. Kifer mo dir sa pou met enn balans? Konpran mwa? Ena boukou de bann kikenn, mo pa le ke se mesaz li tegn zot lafwa. Me mo pou alim zot lafwa. Boukou dimoun tann mwa sa li mal, la li mal. Ou tann palab dimoun la, moun fer profesi dan legliz. Sa li pa biblik ditou. Ok? Sa li pa biblik ditou, sa pa vinn de Die. Boukou de fwa, ena boukou bann kikenn gagn bann parol, zot pa dir, non, bizin dir, me selman fer boukou atansion. Bien sir, mintnan nou pou al gete kouma mo sir ki Die pe koz avek mwa. Zot la mem? Jérémie 20, verset 9. Mo lir li. Bien sekre sa. Si je dis, je ne ferai plus mention de lui, je ne parlerai plus en son nom, il y a dans mon cœur comme un feu brûlant, retenu dans mes os. Je me fatigue à le contenir, je ne le puis, car j'apprends les mauvais propos. Le verset 9. Zot trouve ki li dir la? Wi. Odedan de mwa, kouma enn dife pe brile. Enn fwa, ti ena enn ser ti explik mwa sa. E pourtan, nou pe ankor aprann, hein, mo pe dir zot sa. Ser la vini, vinn dir mwa, frer, mo rod tini mem, frer. Mo pe dir, mo pe tini, mo pa pe kapav. E enn parol nek inn sorti, boum! E sa parol la, sa zour la, ti mem enn bonm atomik. Zot konpran mwa? Kouma mo kone si sa parol la, mo dir zot fran, bon, sa se mo lexperyans. Ok? Mo lexperyans kapav pa zot lexperyans, me zot kapav tir le maximum, zot kapav pez li e zot kapav pran seki bon lor la. Mo lexperyans se ke kan mo ena enn parol pou dir, mo gard li la, mo tini. E kan mo tini, mo vreman resanti ke non, bizin dir. Zot konpran mwa? Kouma dir, mo sey kontenir. Me selman mo pa kapav kontenir Lesintespri. Krwar mwa, mo pe dir. Mo kone ki mo pe dir. Amen, amen, amen. Li la, ou resanti, ou pe bizin dir, mo sey konpran mwa. Li pa enn zafer ki pran de minit, de zer, sa, hein, li enn fraksion segonn, sa. Mo sey tini. Kan mo sey tini, non, li anvi eklate, li anvi sorti. Ba, ou kone sa vinn di Sintespri. Zot lamem? Ou gagn bann panse. Me laplipar lapanse ki vini, laplipar de sa bann panse la, Lesintespri donn ou sa fraz la, e ou bizin dir kouma li dir ou dir. Bon, vinn lor la bien kler. Mo kapav kontigne. Kouma mo kone ki mo kapav ena le don de la profesi? Se ke boukou, Die kapav servi ninport ki dimoun ki swaf. Mo met bann regleman pou kapav fer li. Me selman, enn kiksoz, se ke ou pou santi o pli profon de oumem. Zot lamem? Ou pou resanti o pli profon de oumem ki ena enn pwisans ki dan ou. Mem ou kontenir li, kouma Zeremi finn dir, ou pa kapav, li pou sorti. Zot lamem? Amen. Se sa. Mintnan, konpran mwa bien. Si ou ena ki dout par rapor a ninport ki kiksoz, nou som la, bann serviter Bondie. Amen. Nou som la pou gid ou, nou som la pou montre ou. Si ou pena bann dout, ou prefer kan ou ena dout, pa fer kiksoz dan dout. Zot konpran mwa? Si ou ena kiksoz pou fer, ou pa pe kone, apros nou, nou la pou gid ou, pou met ou sur le bon chemin. Me bann kikenn ki exers dan sa don la, zot kone ki mo pe dir zot. Se enn panse ki vinn di Sintespri, li la, li pou kelkepar, le mo angle se stir up our spirit. Li pou tourn otour de nou, sey kontenir li pandan kelke segonn, ou pou fini kone ki pou sorti. Zot lamem? Ou kone, sa se enn kiksoz ki pa kapav rant tro aprofon. Me mo pe explik zot pou zot kapav konpran. Zot lamem? Mintnan, ena enn deziem kiksoz. La, mo pou fran, mo pou direk, mo pa pou per pou dir li. Mo deza dan lepase amenn enn dimoun pou explik li sa. Ena boukou de fwa, boukou de personn pa konpran, me mo anvi explik li. Kan ou ena enn parol de profesi pou done, ou kapav pa fer li dan exazerasion. Ok? Ki mo pe rod dir, li sinpleman kouma ou kord vokal ete, ou gard ou kalm, ou dir sinpleman seki bizin dir. Amen. Parski kan mo amenn sa dan lexazerasion, ena kiksoz ki pase. De soz. Mo pa dir kiksoz selon Sintespri, mo dir li par lemosion. E nou, bann om de Die, kan nou trouv enn kiksoz dir an emosion, nou kone ki pena Bondie ladan. Oh, la li fran. Zot lamem? Amen. Parski mo, Holy Spirit help me. Ena boukou de fwa, nou amenn le kord vokal, nou amenn bann kiksoz, ou avek de kri e de pleur, mo pou explik ou keski se pas. Le mesaz ki bizin tande, li perdi. Parski lanfaz ki a ete mi, tann mwa bien, zot pre pou sa? Le Saint-Esprit est un esprit qui est doux. Amen. Si mo kapav dir li dan laversion angle, he's cool. Ok? Amen. Ena boukou de fwa, ranpli di Sintespri, nou dir kiksoz, wi, me les li ale kouma dan sa moman la li pe bizin ale. Zot lamem? Mo pa pe parl de bann sinp zafer. Ou kone, ena defwa, enn dimoun kan pe donn de parol de profesi, ena defwa so larm koule parski touse di Sintespri. Pa sa ki mo pe koze. Me bann exazerasion. Zot trouv enn dimoun donn enn profesi, kraz touse otour de li. Zot pe konpran ki mo pe, ah non, zot pa pe koz ar mwa sa. Pe donn enn parol de profesi, koumadir pe lager. Mo pran lexanp, mo pou bizin nek tir sa mikro. Ah, le Seigneur pe dir twa koumsa. Non. Non. Mwa, mo panse, li pli cool. Cool, gard ou kalm, Die donn ou, Lesegner parl a set legliz, Lesegner pe dir. Zot konpran mwa? Zot pre? Mo ena enn lot verse isi pou montre zot. Boukou de fwa, enn dimoun donn enn profesi, li kouma dir enn mesaz 40 minit. Boukou pa pou dakor ar mwa zordi, non. Mo baz mwa, mo kone, mo kontan laparol. Eklezias 6, verse 11. Mo kapav dir zot enn zafer avek konviksion o non de Zezi Kris. Seki zot pe gagne, remersie Die pou sa. Eklezias 6, verse 11. Zot la mem pou rod laversion anglez. Thank you, God. Eklezias 6, 11. Amen. Mo fer lalektir. Amen. Quand il y a beaucoup de paroles, il y a beaucoup de vanité. Qu'en reste-t-il à l'homme ? Laversion, dan zot version, ki li dir? Quel avantage ? Quand il y a beaucoup de paroles, quel avantage ? Quel avantage ? Get laversion anglez ki dir, plus de paroles, the more the word, the less the meaning. Zot la mem? Pli ou donn enn parol, get mo pran enn lexanp, mo pran enn lexanp. Konpran mwa bien. Zot kapav swiv mwa avek boukou, mo vreman krwar ki Lesintespri pou permet ki mo pe dir sa. Zot la mem? O non de Zezi Kris. Boukou de fwa, tou seki mo dir, se enn ansegnman sa. Se pa enn kritik. E si enn zour ou trouv enn lot dimoun fer li, les Die dan so letan, dan so lagras, li pou amenn sa dimoun la. Me mwa, mo pe parl a legliz. Zot, zot anba nou lotorite, nou bizin konn amenn zot. Se nou devwar pou ansegn zot. Zot la mem? Fer koumadir mo ena enn kiksoz pou dir, Dieu est amour. Tann mwa bien, hein? Mo pe donn enn profesi. Dieu est amour, Die dir twa koumsa, li kontan twa, Die li kontan twa, Dieu est amour, Die li enn gran Die, li enn Die ki merveye, li enn profesi, li kout anviron plis ki 2 minit. Zot kone ki arive? Lepep ki pe bizin tann sa, li perdi lasinifikasion de se mesaz ki bizin antann de lapar de Die. Zot la mem? Tandi kan mo ena pou donn enn profesi, li sinp. Lesegner dir twa koumsela, li kontan twa. So lamour ki li kontan, enn lamour eternel. Zot kapav azout kelke fraz, me ena defwa, enn dimoun donn enn profesi, li koumadir, mo fran pou zot kapav konpran. Ou dir, mwa, kan li pou teni? E get leliv Eklezias ki li dir, pli ena parol, pli ou perdi the meaning. More the word, ou perdi sa ki ou pe rod dir. Ok, mo kapav koz fran e nou pe termine dan 5 minit. Seki mo pe explik zot, se ke, tann mwa bien, kan ou ena pou donn enn parol, seki exers ladan e ki seki dezir pou fer li, zot bizin exers mesaz ki Die inn dir, kourtman, pli bref, pou set personn kapav konpran ki mesaz. Mo kapav explik zot? Wi. Enn fwa ti ena, mo fer li enn joke, mo fer li enn joke. Enn fwa ti ena enn direktris de lekol de Gaëtan Reynald. Li zwenn tou so bann zanfan la, li pe explik zot enn zistwar. Bon, mo pou explik zistwar, parski zistwar la pran plis ki 5 minit pou explik sa. Li explik zistwar lor ti moumoun Lafrik. Tann mwa bien. Li rakont enn long zistwar. Ti moumoun Lafrik, se enn ti bebet ki ti, li al extra vit. Tou dimoun antie Moris, antie dan sa pei la, ti pou al rod li. Seki gagn li pou gagn boukou milion. Li fer tou letour, li explike, li dir, li pran, li met li dan enn bwat, li pran lot bwat, li met dan enn gro bwat, li met li dan enn kontener, kan li retourne, li pa'nn rod li, li pa'nn trouv li. Finalman, li rakont tou sa zistwar la. Finalman, li dir koumsela, lerla enn zour, enn garson pe travers semin, kan li travers semin koumsa, li vini, enn loto vini tap ar li. Ki laleson ena pou tire? Li rakont tou sa zistwar la. Bann la dir li, nou pa konpran, mis. Li dir koumsa, fo fer atansion kan ou travers larout. Zot konpran mwa? Me kifer bizin rakont sa kantite la kan Die donn twa enn bout Ki zis sa. Boum. Amen, amen, amen. Lefe, se ki kan to koumans. Lefe, si mo ti rakont sa zistwar, mo ti pran 5 minit, selman vremem to gagn boukou riye. Ok? Me selman la, pa ler pou fer gagn riye, la ler pou serye la. Amen, amen, amen. Amen. Mais qu'est-ce qui se passe? Nou perdi mesaz la kan nou koz boukou. Kan nou vinn direk, Dieu dit à toi comme cela, get bien ki desizion to ena pou pran avan to fer enn lot mouvman. Mo pran enn lexanp, hein. Si mo kav dir mwa, wi, Dieu dir twa, gramatin, to'nn leve, to'nn fer sa, to'nn bwar dite, to'nn nana, nana. Ki le mesaz dedan? Frer, mo pa kone sa ki mo pa kontan, mo dir zot fran. Frer, mo pa kone pouse par le Saint-Esprit, me le Saint-Esprit, enn lespri de lord. Lespri de bann profet ekri kler. Lespri de bann profet e soumi a bann profet. Akoz sa, kan enn dimoun pe donn enn profesi, lot la pe dir sa ler la, ou gagn drwa arete, pa enn problem sa. Parski sa, li, ou kapav soumet, li soumet a ou sa. Ok, mo pa pou dir, les mo frer dir. Kan li fini dir, ou pe lev, kouma ou pe al lev lame lot dimoun done? Atann. Me sa, sa li. Ou kone ki fer? Pardonn mwa. Tout laglwar a Dieu, me pardonn mwa. Parski nou kone, nou kone ki nou kapav exers dan sa minister la. Akoz sa, kan nou exers sa la, nou konn so rantre, so sorti. Amen. Pa vinn bat lakol, dir, frer, non, le Saint-Esprit, mo deza koz ek enn dimoun. Non, Saint-Esprit dir mwa dir. Wi, Saint-Esprit dir twa dir, me Saint-Esprit pa pou kontradir sa. Zot la mem? Zot pre? Amen. Mo pe termine. Mo bros enn gro tablo pou explik zot, kouma ou kapav retenir li. Regn diminie ou parol pou li vinn pli efikas. Ou kone, ena enn dialog morisien ki dir ti kouto koup. Me si ou fit sa kouto la bien, fit kouto la bien, ou pa bizin fer, ou zis pas li. Nou pran kouto pas dan dipe, si bien fite, nek touse. Pow! E Dieu dir kouma, mo parol n'est-il pas kouma enn marto ki briz bann rok? Mo parol, se pa to parol la. Ki nou fer, nou resevwar enn parol de Dieu pou nou fer sa parol la rant dan lavi dimoun la, nou rakont sa zistwar la. Se pa to parol sa. Se parol de Dieu. Li dir twa kouma dir li, repens-toi. Dieu pe dir twa, repens-toi. Li dir twa, vera, dir sa, tou fini. Amen. Eski zot antann mwa? Amen. E mo terminn sur cela, met sa laba, sinon mo pou boukou, boukou. Maintenant, le livre de 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 19 à 21, mo tro elabor lor seki mo ena pou dir. Mo met bann pwin la, mo termine. La première chose, li dir, n'éteignez pas l'esprit. Ok? E azordi, mo pres sa, tann mwa bien, mo explik zot enn zafer. Mo met enn balans. Mo pa dir ki seki pe profetize pe mal fer. Ena enn diferans kan ou roul dan Vacoas ek ou roul dan Port Louis. Mo pe dir, kouma dir, Dieu pe anvi sanz zot nivo d'operasion. Toute instruction, le livre de 2 Timothée chapitre 3 verset 16, toute parole a été donnée pour instruire, corriger, édifier, exhorter. Toute parole de Dieu finn done pou kapav amenn nou. Ou kone seki pe ariv ou dan lemond spiritiel, mo pran li dan sa kontex la pou kapav dir. Ou ti pe roul motosiklet. Mintnan, Dieu anvi koumans roul bann gro kamion ek bann gro trela, plis ki 50 met par deryer. Setadir, Dieu pe anvi sanz zot nivo d'operasion. Akoz sa ki Dieu, mintnan, pe ekip zot pou donn zot kiksoz, pou demin zot dibout, zot pre pou sa, kouma enn legliz ki ena enn matirite spiritiel, konn disern le bien e le mal, e zot konn exers don la kouma bizin exerse. E indirekteman, mo kler, mo terminn sur cela, pe fit zot kouto pou zot koup gro ziromon. Zot avek mwa? Amen. Li dir, ne méprisez pas les prophéties. Tou seki mo dir, mo pou aprann enn sekre. E sa sekre la, li vinn enn balans. Twa, get ki li dir sa verse la, li pli inportan, 5:21. Mais examinez toutes choses, retenez ce qui est bon. Amen. Pou nou, nou rant dan lamatirite, Boukou de parol pou et done, me selman nou, nou ki la, nou abitie dir, fer dir, mo abitie dir, nou ena de zorey. Mo pran so copyright zordi. Amen. Amen. Ena de zorey, enn rantre, enn pou sorti. Ou bizin pran enn paste, ou met lor la. Ou pran seki pou bizin pou ou, seki pa bizin, les li ale. Sa se lamatirite. Tou sa dir, sa se lamatirite. Nou pa etenn Lesintespri. Me selman nou, nou bizin konn retenir seki e bon. Seki e bon. Zot amen? Amen. E mo pou fran, mersi fi, mersi, mersi, mo termine, mo termine. Mintnan, res enn dernie kestion, mo termine sa size la. Enn gran kestion, mo bliye sa, me Lesintespri fer mwa rapel sa. Eski enn dimoun dan lepese, si li profetize, eski li kapav profetize? Kel kestion! E pou mwa, personelman, pou mo met sa kestion la isi, mo pa kapav poz enn kestion, mwa, mo rant dan piez. Mo reflesi boukou sir sela. E Lesintespri finn montre mwa enn kiksoz ki vreman merveye, mo dir, wi, Segner, to vreman bon, to vreman gran. Si ou al dan lakaz, ou vinn dan lakaz kot mwa, mo kone li pa vreman, mo pran lexanp. Mo pe donn ou, ou vinn kot mwa, mo dir, mo donn ou enn ti koka, swa pa koka, enn ver delo, ou trouv ver la vreman sal. Ou vinn lakaz kot mwa, mo dir ou, se pa leka, me selman mo pran lexanp. Mo donn ou enn ver extra sal kot ena enn ta mang, masala, ena tou sort zafer, mo donn ou sa pou bwar. Kouma ou santi ou? Koz ar mwa. Apre sa, pez nene bor delo. Dir fran. Nou vinn per pou dir. Ki afer akoz mwa, ou kapav, ou zis get mwa toutswit. Wi, frer sa. Ou pe konpran? Si enn personn, se dan lepese dan so lavi, profesi la pou fer sa kantite lefe la. Si enn dimoun so lavi pa an reg avek Die, li kapav dir, parski Die dir, pa mepriz profesi. Me ou kone, ena defwa kan ou dir, pa ou les pa enn dimoun deza remark sa, enn dimoun dir enn profesi. Ou santi sa, mem travers ou lam, legliz la mem santi enn pwisans ladan. Sa eklat tou lasenn. Ou dir, waw! Parski so lavi prop. Amen. Die, wi, servi Die, si Die servi enn bourik, kapav servi tou zafer. Me selman lapwisans de sa parol la, twa, to pou responsab. Amen. Parski si ou vinn lakaz kot mwa, mo pran, mo dir ou bwar dite, ou dir wi, mo pran lexanp, mwa, personn pa ofanse. Ou vinn lakaz, ou dir mwa, mo anvi bwar dite, mo pran enn, kouma apel sa, paste dite, enn ta trou ladan. Dan ou tas dite ki ou gagn? Lapay dite. Dite la pa pou pir. Ala li pou melanze, li pou enn dite ki pa korek. Regard ma frer, sa va bien? Avek mwa, kouma mo pe kit ou, oubien babay, mo kone pou tas dite la pou disparet. Kifer? Parski se pa dite la ki pa bon, se sa paste la ki pa bon. Ou kapav exers enn don. Mo pran lexanp, nou kapav pe pres laparol de Die. Parol la pa pou ena so lefikasite si noumem nou pa drwat, nou pa prop e nou pa korek dan nou lavi. Zot la mem? Li perdi pwisans. Amen. Bon, pa plis ki sa. Kapav met nou debout. Amen. Mo terminn sur laprofesi. Amen. Nou met nou debout, nou dir Die mersi pou so parol. Dans le nom de Jésus-Christ. À toi l'honneur. Merci, notre Dieu, ce soir, dans le nom de Jésus, Père, nous le bénissons toi, nous le glorifions toi, Père, nous l'exaltons, nous le donnons la gloire et l'honneur. Merci, Seigneur Dieu, Papa, pour chaque parole de la révélation qui tu apportes à ton Église, à ton peuple. Merci, Seigneur, sur le grand Saint-Esprit lui-même qui vous travaille chaque cœur, qui vous travaille chaque pensée de ce peuple-là ce soir, pour amener au Seigneur sur la base de la parole. Seigneur, to dir dan to parol, faute de connaissance, mon peuple il périra. Mais ce soir, pour glorifier le Saint-Esprit de Dieu, qui peut éclaircir la pensée de ce peuple-là, mon Dieu, et pour ouvrir nos yeux encore plus concernant ta parole. Papa, mo glorifie twa pou ki to finn rasanble to pep, to troupo, sak bieneme ki twa to'nn apele, twa ki'nn amenn zot, Segner Die, pou ekoute se swar, pou konprann ce soir, notre Dieu, parski to trouv li bon, Seigneur, pou inir sa pep la ce soir, Seigneur, pou to partaz le mervey vreman ki finn ena dan to trezor, ki est la parole. Papa, mo glorifie twa pou laparol. Quand la parole a été fait chair, la parole est Dieu lui-même. Et Seigneur Dieu, to dir to parol pa retourn ver twa tan ki li pa fer so lefe dans les cœurs et la vie de ton peuple. Ce soir, sak parol de la Bible li vre, Seigneur. Papa, mo glorifie twa pou sak verse, sak sapit de to parol ki vreman ki partaze lor set legliz, ki prese lor sa legliz la, Seigneur. To parol li pa prese an vin, Seigneur, parski nou pa pran le nom de l'Éternel en vain. Seigneur, to parol, li ena vreman enn gran pwisans. C'est pour cela, Seigneur, avec beaucoup de crainte, de respect, d'assurance, ki laparol li prese lor set legliz. Seigneur, mo glorifie twa, ki to finn kanaliz to parol ce soir, e to finn desann sa parol la dans le cœur de chacune de to bann bien-aimé, Seigneur Dieu. Seigneur, nou lam, nou pa pou kapav fer vreman leker, lam, lespri konpran. Me le Saint-Esprit de Dieu, li penetre leker, lam, lespri. Li ena tout le kontrol total pou al parle, ankouraze, edifie, fortifie, Seigneur, e osi ouver lintelizans de sa pep la pou li grandir davantaz dan so lavi, Seigneur Dieu. Seigneur, to pa le vreman ki to pep li perir, me ki to le vreman to pep li zwir enn tre bonn sante spiritiel. Seigneur Dieu, pou zot grandir e osi pou zot kone, Papa, pou ouver lizie les uns les autres, ceux qui dans l'ignorance, ceux qui pe mal pratik laparol. Seigneur, c'est pour cela que laparol li prese dans toute la vérité et dans toute la liberté. À toi soit honneur, gloire et puissance dans le nom de ton Fils Jésus-Christ. Merci, notre Dieu. Nou gard nou lizie ferme.